Per il Riccione ha segnato Gianluca Benedetti. Grande Ghiro!